Laithangnai salo haste gwnangwi nokbar watwi kotor kwlaima bai kwrwng kwrwng amchairogo belaino tongkosong tongnai lukurokni nokrok dera baikha. Obo hai kheno 48 Kolomsora Assembly bai khobjak eba constituency bai khobjak Longtrai Valley amchaio bo watwi nokbar kotor kwlai nokrok baibaikha. Obo hai koktwma manwi 48 Kolomsorani borom gwnang MLA Paul Dangso bo lukurok bai baksa thangwi naikha tei jwngjal tongmarokno jai khlainani bagwi lukurok bai kok sakha tei haphangni phasingtwi bo daktino chubachu rwnani bagwi bo kok sakha. Abo tinta khe ekdom pura baikhugwi kwlai, wngkojak, kwlaijak. Abo khe teisa kwbang mankuknai. Someone said that, are what thing? You give list. I have gone to Nalkada. We are already assessing Nalkada. Miya watwi rok nokbar rok phaiwi visit khaimani bisingtwi bo thai rogo bwtwi hai khe nukjakha. Oi, chini oro mostly affected areas Koromchora, hwnkhe chini Manik Chaudhary Para, Masli, ah jaga bisi affected wngkha. Kaisa kaisa camp o more than 100, baksa jaga 55, am hai khe affected wngkha. Bwtwi hai rok khe nukjakha lukurokni nok rogo? Visit khaimani bising nukjakha kwbangma, maximum more than 50% houses damage. Karon bising chini borok to kwrwi mangse kwbang. Kaya kwrwini bisingno miya horono SDM, BDOs, concern authorities no janokha, borok bo horono visit khaikha. Tini bo borok ang bai baksa visit khaikha. Hwnkhe visit khaimani bisingno saltham ba salbrwini bisingno jate obo financial assistance wngna tei NDRF ni fund ba jekunu government schemes ni bising naijak khai kok salaikha.